Arkadaşlar merhaba. Hasanboğlu Şelalesi'ne geldik. Bakınız Hasan buralarda bir yerde boğulmuş. Kocacığım havuz ne? Göle giriyor, gölete giriyor. Çok güzel bir milli tabiat parkı burası. İşte mangal yakabiliyorsunuz. Oturma yerleri var, oturabiliyorsunuz. Nefes alabiliyorsunuz. Ama bence böyle yerlerde mangal yakılmamalı. Çünkü doğa tabiat parkıysa burası, tabiatı korumak lazım. Mangal temiz bir hava sarf etmiyor. Kötü, iyi değil. O yüzden mangala hayır ama doğal tabiat parkına evet. Şimdi aslına döndüremeyeceğim galiba ama olsam bir yandan oradan şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yaklaştıramıyorum. Girecek ama nasıl girecek? Korkuyorum. Şimdi ona bakacağım. Öpüyorum. Daha sonra tekrar görüşürüz. Kendinize dikkat edin.